Cantadó Mayor 2018, awor aki hoben na timon a caba di toca y nos ta cu Ruth Ben Pablo anto cu Ebony. Con boso a haña boso presentacion a bay? Um, hopi bon, hopi emocion. Esaki ta mi di 2 aña, dus hopi preparacion, dus mi ta hopi satisfecho cu mi presentacion di awe, sigur. Mi a exceed mi expectations nan, dus mi a haci mas di loke mi a verwacht cu lo mi a haci. Anto mi ta tin un bon grupo cu a sostene mi all the way. Dus mi ta hopi orguyoso y satisfecho di e presentacion djawe. Ki bo por conta nos di bo composicion? Mi composicion ta Wapa Riba e Ruta. Basically e ta pa nos tur uni, gosa di Kòrsou y uni hunto subi riba e ruta pa nos gosa di nos seú y gosa di nos Kòrsou y kon bunito nos Kòrsou ta. Ebony, abo por conta nos algu? Mi composicion yama Kòrsou su arte cultural. E ta bai over di e wapamentu. Ma den momento sa tene ta bisa tera grawa ta e plant'i pia. Esei ta na gani baila wapa. Anto esei eigenlijk ta e simbol di seú, ku ta e wapamentu, pasobra sin wapamentu no tin seú. Esei mi komposishon ta bai over di dje. Kiko ta pasando ta desea bosan tur klase di éksito, anto nos ta spera i mira bosan djasabra. Sigur, danki. Hopi danki.